Nihin chun hi Bawipa nih a sermi ni si. Cu a sermi ni ah nunnak kan hmuh ṭhanmi hi Bawipa sinah lawmh awk tlak a si i nun hi Bawipa thawngin a har zongah a nuam ko ti kha tlawmte thazaang van pek hna kan duhmi si. Cathiang kan rel lai i zaangfahnak tein a dir khomi paoh kan dir lai i ka rel dih in thlacam ka van peh colh te lai. I a dir khomi paoh dir usih law Rom cakuat dal hnihnak caang khat in caang 16 tiang kha ka hun rel lai i ka rel dih in thlacamnak ka hun peh te lai. Pathian biaceihnak ti a tlangpi si. Cucaah aho na si hmanh ah silhnalh khawhnak lam zeihmanh na ngei lo. Zeicahtiah midang kha sual na phawt hna tikah an tuahmi kha na tuah ve ko ṭung caah nangmah lila sual naa phawt a si ko. Hi bantuk thil a tuahmi hna cu Pathian nih sual a phawt hna tikah Pathian cu aho sorry Pathian cu a hmaan ko ti kha kan hngalh na ti. Sihmanhsehlaw nangmah nih cu sualnak na phawtmi hna thil hrimhrim kha na tuah ve ko hna caah Pathian sual phawtnak cu ka luat lai tiah i ruat hlah. A zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak zong zeirel loin um hlah. Pathian nih na cung i zaangfahnak a ngeih cu i ngaichih seh ti an duh caah a si i ti cu na hngalh ko ṭung. Asinain na lung cu a hak i a ṭhawng. Cucaah Pathian nih a thinhunnak le ding tein bia a ceihnak a phuan ni i na in laimi dantatnak cu na nganter chin men ko. Pathian nih cun ahopaoh kha an tuahmi ningin a rulh hna lai. Micheu nih thil ṭha kha an tuah lengmang i sunparnak le upatnak le zungzal nunnak kha an kawl. Cu hna cu Pathian nih zungzal nunnak kha a pek ko hna lai. Cun mi a cheu cu anmah zawn lawng kha an i ruat i a hmaanmi kha an duh lo i a hmaan lomi tu kha an zulh. Cu hna cu Pathian nih a thinhunnak le a thinlinhnak kha a toih hna lai. Ṭhatlonak a tuahmi nih an dihlak in nganfahnak le teminnak kha an hmuh lai. A ing hmasatu cu Judah mi an si lai i cun Jentail mi an si ve lai. Sihmanhsehlaw ṭhatnak a tuahmi vialte cu Pathian nih sunparnak, upatnak le daihnak kha a pek hna lai. Pek hmasami cu Judah mi kha an si lai i cun Jentail mi kha an si ve lai. Pathian nih cun ahopaoh kha duhdanh lo tein an bia a ceih hna lai. Jentail mi nih Moses nawlbia kha an ngei lo. Cucaah an sual tikah nawlbia loin an tlau. Judah mi nih cun nawlbia kha an ngei. Cucaah an sual tikah nawlbia ningin sual phawt an si. Zeicahtiah cun minung cu Pathian he remter sinak cu nawlbia theihnak thawngin si loin nawlbia nih tuah u a timi tuah thawngin a si. Jentail mi nih nawlbia cu an ngei lo, sihmanhsehlaw nawlbia nih tuah u a timi kha anmah lungtho tein an tuah chel paoh ah Moses nawlbia cu ngei hmanh hna hlah sehlaw cu hna cu an caah nawlbia an si ko. Nawlbia nih tuah u a timi cu an lung chungah aa ṭial ko i ti kha an zia in an langhter. Cun anmah lungthin lila nih a zeimaw caan ah sual a phawt hna i a zeimaw caan ah thiam a coh hna caah an lung chungah aa ṭial ko ti cu an chiaṭha thleidannak nih khan a langhter ko. Cucaah Pathian nih Jesuh Khrih thawngin minung lungthli ruahnak kha bia a ceih ni ahcun hi bantuk hin a si te lai ti hi ka chimmi thawngṭha nih a chim ning cu a si. Thla ka cam ta lai. Van le vawlei a sertu cungnung bik ah a ṭhumi kan biakmi kan Pathian, vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an timi mit nih hmuh khawhmi siseh, hmuh khawh lomi siseh, zeizong vialte a ser i cu a sermi vialte cungah nawl a ngeitu kan biakmi kan Pathian na min thiang kan in thangṭhat. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Nihin chun ah Bawipa, na Fapa Jesuh Khrih thawhṭhan ni ah zumtu hi vialte na hmaika nangmah thangṭhat ṭi dingin le na bia i hrawm ṭi dingin caan ṭha na kan pekmi cung kan i lawm tuk i ka pa hlei in tuni ah na bia cu na thlah tikah a lawng an kir bal lo na timi le minung thinlung ruahnak hlik le hliah le cang tiang a thlek dih khotu a thei dih khotu na bia kha tuni ah Bawipa ai chim tikah an thinlung ah Bawipa Satan nih rian ṭuan sual in a firpiak sualnak hnga lo le Bawipa a karlak ah phone le thil dangdang nih an thinlung a fir sualnak hnga lo ka pa an mit seh an hna seh an thinlung Bawipa nangmah nih kilven piak hna law hi na bia nih ai tinh ning tein an nunnak ah rian a ṭuan khawh nakhnga nangmah nih zaangfah ko hna. A chimtu keimah nunnak zong Bawipa nangmah nih ka zaangfah ko. Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan in sawm i nangmah nih hung ka chimpi law nangmah nih ngaihpi lila ko hna tiah thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Zapi tein kan ṭhu hna lai. Kan hnu ah ka chimmi cu Rom dal khatnak caang 18 in caang 30 le caang 2 a si. Cu kong ah a hlei in a chimmi cu Jentail mi hna sualnak a si. Cu sualnak ruangah Bawipa nih dan a tat hna i Bawipa thinhunnak an cungah a lang i cu Bawipa thinhunnak a langh ning cu Bawipa nih an tuah duhmi ah khan a thlahnak hna khan a langhter. Thinlung a thurhnawmmi a pek hna ti an duhmi kha a dik lomi a thurhnawmmi duhnak tiangah a kalter hna ti kha kan hmuhmi si. Atu pahnihnak kan hun relmi hi zeidah a si ti si si ahcun Paul nih kan rel ah khan nan theih pah ko lai aho khi dah bia ruah hnga ti ding te khan um. Zei ruangah ti si ahcun grammar van chim si si ahcun second person singular a hman you nangmah timi minung pakhat kha a hman tikah aho khi dah bia ruah hnga ti ding te khi si. Bible ca ralring te relmi nih cun theih khawh ding te khi si. I Paul nih hin hihi bia a chim ning a hlan lio anmah chan i cawnpiaktu hna le saya hna nih an hman ngaimi biachim ning a si. Cucu diatribe ti an ti. Diatribe timi cu cawnpiaktu pakhat nih a thinlung in mi pakhat khi siangpahrang maw asiloah amah bantuk cawnpiaktu maw asiloah mi pakhat khi bia hei ruah seh cu bantukin an chimmi khi diatribe ti cu si. Cucaah tutan ni kan relmi kha Paul nih amah bantukin amah a hlei in Damascus i auh a si hlan, zumtu a si hlan i Jew miphun a sinak ai uan ngai lio le Farasi sinak ai uan ngai mi le cawnnak le a sangmi sinak ai uan ngai mi minung pakhat nih khin amah bantuk minung pakhat khi hei um seh law cu nih cun Rom a ngan thawngṭha Rom a ngan pakhat a 18 in 32 kar i Jentail mi pawl a ṭhuatnak hna te ko si a ṭhuatnak hna kongah lungtling ngai in a lu ai sukmi pa khi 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 nangmah zong na ṭhat hlei ve ṭung lo tiah a hon timi bantuk khi si. Cucaah tutan cu Jew mi kha a hlei in Jew miphun kha a ti hna i a hlei in Jew miphun hmanh ahcun mi sawsawh si loin cawnpiaknak a ngei i sorry cawn cawn mi cawnpiaktu cawnnak sang ngai a ngeimi pa khi bia he rio law cu bantuk cun Paul nih hika i a van chimmi kha a si. Cucaah ho na si hmanh ah tiah timi hi mi pakhat kha chim duhmi a si. You have no excuse, oh man. Aho na si hmanh ah zeihmanh silhnak na nei lo ti kha Paul nih a bia thawknak ah a hon hmanmi kha si. Zei ruangah dah cucu Paul nih a chim hnga ti si si ahcun tuan deuh ah Rom kong kan chim tikah kan chimmi cu Rom Khrihfabu ah hin Jew le Gentile an cawh ti kan chim cang. A hlei in Emperor Claudius timi pa nih Jew miphun paohpaoh a ṭhawl hna hlan ah khan Rom Khrihfabu i a rak thawktu cu Jew miphun an si i vawlei cungah atu OS zong nih a kan cawnpiak i nunphung ai dang bikmi hi Jew le Gentile kan si. Cu nunphung ai dang taktakmi ṭhannak le hmuh ning ai dang taktakmi pahnih cu biakinn ah Khrihfabu pakhat ah an hun luh tikah cu hlan ah cun Jew miphun pawl nih an ṭhithruai ko hna. Cu tangah cun kar an hlang. Sihmanhsehlaw Emperor Claudius nih a ṭhawl dih hna tikah kha Khrihfabu ah khan Gentile mi kha hruaitu an hung cang. I kum riat kum kua kum hra hnu ah cu emperor a thih hnu ah Jew miphun pawl an hun kir ṭhan tikah annih kha mihlun an si, hruaitu ṭhing an si. An lungchung tein zumtu si cang ka bu ah an lungchung tein an nek pahmi hna Gentile mi hna nih an hruai hna tikah i siknak tete i hmuh thiam lonak te thil tampi cang. Cu tikah a hlei in Rom pakuan 11 karah khin fiang tein Jew le Gentile kan i pehtlaihnak kha Paul nih hika zawn ah fiang tein a chimnak zong um e. Cu ahcun cu miphun pahnih kong cu hika zawn ah Paul zong nih a chimmi pakhatnak 18 in 32 kar ahcun Gentile mi kha a kan mawhchiat, a kan sik. Cu a sikmi a mawhchiatmi cu lunghmui ngai in a lu a sumi pa amah bantuk Jew miphun pa zong kha nang zong na luat ve hlei lo tiah atu hi pahnihnak a ngan pakhat hme pakhat in 16nak ah a hon ti ve mi khi si. Sihmanhsehlaw cucu zumtu kan ca zongah a kan cawnpiakmi um ve. Jew miphun pawl cu nan theih bantukin Pathian he biakamnak an hun luh tikah Pathian biaceihnak he a ing phun ah an i ruat lo. Zeiruangah nawlbia ngeimi an si. Hrinsornak lei in Abraham tefa an si, Pathian thim bakmi. Cucun Pathian nih kan ton hna lai tiah a timi Solomon nih biakinn a sakpimi hna, a hnuah Herod nih a hun peh ṭhanmi biakinn a ngeimi an si. Nifatin tein raithawinak tuah pengmi si tikah a zeiti hmanh in kan biakmi Pathian nih hin Jentail mi hna dan a tat hna bantuk kan nih cu dan a kan tat lo hrimhrim tiah a pommi an si. A hnu deuh ah fiang deuh khan pehchap ti lai. Cucaah dantatnak nan luat, nan luat hlei lo dah kaw nan miphun sinak ruangah hin Pathian dantatnak in nannih zong nan luat hlei lo dah kaw ti kha Paul nih hon tinak hna si. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu mah hi si. Nihin atu caan Pathian dinfelnak nih hin, Pathian dingthluk lairelnak nih hin a ra laimi biaceihnak zongah Pathian cu a ding te lai timi kha a langhter. Asilo sile amah a khan. Nihin Pathian nih ding tein bia ceihnak nih hin hmailei bia ceih tik zongah ding tein bia ceih lai ti kha amah a khanter. Cu tangah cun palin subtopic bantukin palin chim ka duh te lai. Cu ka chim hlan te ah biaceihnak kong hi a tam ngai caah Roma ngan pakhat hme Roma ngan pahnih hme pakhat 16 tiang he va rel tuah u law biaceihnak biaceihtu timi hi tam lak te nolh lai. Ruang cu biaceihnak le biaceihtu kong kha tampi chim ca a si. I vawlei mi hna biaceihtu bantukin Pathian a si lonak kha langhter duh caah Paul nih a hme pahnihnak ah timi cu hi bantuk thil a tuahmi hna cu Pathian nih sual a phawt hna tikah Pathian cu a hmaan ko ti kha kan hngalh nan ti tiah timi zawn te kha Pathian cu bia ceih tikah vawlei biaceihtu bantukin a palhmi si lo, hmaan tein bia ceihtu si ti kha Paul nih pakhatnak Paul nih a chim duhmi te um. Cu ahcun biaceihnak kong te tlawmpal te van chim hlan ah van pial ta ka duhmi cu mah hi si. Kan ram kan umnak US ah hin biaceihnak biaceihtu nih biaceihnak kong he pehtlai in thil an palhmi tam tuk minung an si ve caah cucu miscarriage of justice ti an ti i Lahol i chim ahcun dingthluk lairelnak nau nau inn thlak tiah kan ti lai. Miscarriage timi cu kan nih nau i hrawh tiah kan timi khi si kaw Mirang biafang cun phundang pin hman i a scope kha a kauh tuk caah mu biafang pakhat i a scope hi a kauh ngai caah miscarriage of justice ti an timi cu dingthluk lairelnak kha a kal ning tein an tuah thiam lo tikah mah cu biafang cu an hmanmi si. I Reuters timi pawl journalist pawl nih case 1509 biakhiahnak an tuahmi case 1509 hi hlathlainak an tuah i 2008 in 2019 kar ah cu bantuk biaceihtu nih case an tuahmi cu case 1509 hi hlathlainak an tuah tikah voi tampi judge nih biakhiah nih palh caah cu judge pawl lila, biaceihtu pawl lila cu resign man si, asiloah retirement si, asiloah zapi theih mipi hmai ah mawhchiat le cawnpiak an tong. Cu hnu ah cun a dang pakhat nih reporter pawl nih case 3603 an zoh ṭhan i 2008 in 2018 kum hra chung case 3603 an zoh ṭhan i cu ahcun biaceihtu lila kha biaceih an thiam lo ruangah thil tampi ai palhmi um i a cheukhat biaceihtu hawi hna cu mipi hmaan ah mipi sinah an mui he an zeizong vialte langhter dih in mualphonak tiang zong khan tuah tawn hna. I sihmanhsehlaw cu biaceihtu pawl lila cu khati biaceih an i palh lengmang zongah phuah thai kha um lo i khati biaceih ai palh lengmang mi minung pahra ah hin pakua cu biaceihnak ṭhutdan kha an hmu ṭhan i tiah an ti. Natin pakhat hi cu ai din maw asiloah an phuah maw asiloah a ṭuan ti lo ti kha a si. California i biaceihtu hawi hna pakhat pa hna bang cu a biaceihnak zung ah zung chungah hin a sin i rianṭuanmi intern ti bantuk le vei pawl he hin nupa sualnak hna tuahpi hna kha tikah an theih. Ka hei ruatmi cu, cu ka rel pah ka ruatmi cu amah kha khati khan zumh awk tlak lo ngaimi va si kaw na belte a hmai i bia ceih tawnmi hna nuva ai ṭhenmi ti bantuk hna bia va ceih ve hna lai va si kaw puan nak cai bei lai i thianghlim ngai va um lai mi cu bia va ceih hna lai i sihmanhsehlaw amah lila kha a sin i rianṭuanmi nungak tete he sualnak rak tuah pa si khei ti. Pahnihnak pa hoi hna Maryland i judge pakhat pa cu amah lila kha zuri bun motor mong lan tlaih ai. Le ka hei ruat hoimi cu puan nak pi khi vai hruk lai i biaceihnak ah khin zuri pawl kha bia hei ceih hna lai cu mah nih khin. Le cu pa lawng cu zeitindah an tuah ti si ahcun biaceihnak ṭhut an i ṭhut lai paoh ah inhaler ti an timi atu DUI mi pawl nih an theih ko kha thawdawpter mi khan dawpter lengmang ve ti si. Zei ruang dah cu ka van chim anmah mualpho duh a si loin vulei biaceihtu cu anmah lila kha chambau tukmi an si. Puan nak pi cun ei a cungah an ṭhu natein an khuaruahnak zong a thur i an biachimmi zong a thur i an tuahsernak lila zong kha bia an ceihmi hna lila i an tuahmi khan tuah ve cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih judge ah a khanhmi pa Jesuh Khrih cu a khuaruahmi zong a thiangmi si i a biachimmi zong biatak lawngte si i a nuncan ziaza zong pakhat hmanh soisel a um lomi si. Cu pa nih bia a ceih te lai ca hin ding tein bia a ceih te lai. I phurun ding zong nei lo ni cu. Mi hmai zoh ding zong a nei lo. Cu pa cun bia ceih te dingmi kan si. Cucaah tuni kan chim dingmi thawngṭha hi biapi ngai nak si. I cu biaceihtu pawl nih biaceih an palh tikah minung pahnih kong an case ka zohmi ah Ronnie Long timi pa hi thongkhat minak si i thongkhat le zakua le sawmsarih le kum ruk ah kum 54 mirang nu a tlaihhrem tiah an rak puh i North Carolina Concord timi khua an tlaih i kum 40 thong an thlak hnu ah 2020 ah khan an chuah ṭhan. Zei ruang ah dah a si ti si ahcun an hnu i DNA test nak te pawl hna an chuah ṭhan tik le cun eyewitness tiah timi tehte hna nih thil dang an chim ṭhan tikah kha pa rak si lo ai. Le kum 40 chung bak a dik lo ning biakhiahnak an tuah caah kum 40 chung nunnak an lak. A chuah tikah timi cu zeidang a chim lo. Thong a rak thong a tlak ah kum 20 le ti hrawng hrang te rak si i tu kum 60 hrawng a si hnu ah chuak i thir tung hnu lei i um lengmang nih a ka sim tuk cang i ka chuah kai leh zongah tu cu thir tung leng ah kulhmi leng i ke van chuah khawh ṭhan he a nuam tuk e ti a ti. Cucun pakhat Mark Shane ti pa si minak pa thotho si hoi. Thongkhat le zakua le sawmriat le kum sarih ah night club ah kahnak um i cu ahcun a pawng pa lamkam i dirmi pa so an kah sual i a thi. Cu amah kha an puh ṭhan hoi i thong an thlak. Thong an thlak i kum 20 le kum ruk bak thong an thlak. Thong hnih le 13 ah a chuak. A hnu an van zoh ṭhan zei ruang dah a chuah ti si ahcun amah rak si lo ai, midang pi rak si hoi ai. Kha bantuk kha a tam tuk. A tam tuk. Atu i thonginn chungmi paoh khi an sual ruang a si lem lo cu. Cheukhat cu an sual lomi an puhmi hna tam ngai cu. Nan theih bantukin kan umnak ram hi nihin zong ah si ko i a hlei in a hlan lio hoi hna cun miphun thleidannak a rak ṭhawn ngainak a si tikah vunrang nih vunnak pawl rak thleidannak a ṭhawn ngainak a si tikah vunnak pawl minak pawl hi a hlei in kha bantuk court nih a ding lomi in an rak thahmi hna, a ding loin thong an thlakmi hna an tam tuk. Kha cu el awk ṭhalomi si. Cucu vawlei mi biaceihtu pawl an chambaunak ṭheo cu a si caah khan a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun cu bantukin zeitik hmanh ah palhnak a tuah te lai lo. Biathlam pakul hlei kan hlei thum a hnu zongah tam deuh kan rel te lai i ṭha tein record a neih dih, ṭha tein tehte a neih dih. Cu ning te cun palhnak um Pathian nih bia kan ceih te lai. Kha Pathian biaceih ning phun li zoh ta ka duh. Phun khatnak cu zeitindah bia kan ceih te lai ti si si ahcun kanmah le kan tuahser ning tein ai tlak ning tein bia kan ceih te lai. God will judge proportionately tiah ka ti. A hme paruknak binak zawn te kha van rel ta ka duh. Pathian nih cun aho paoh kha an tuahmi ning in a rulh hna lai. Na tuahmi ning tein si te ko lai. Na tuahmi lengin bia ceih ti lai lo. Kan tuahmi lengin bia ceih ti lai lo. A hlei in zum lotu pawl caah a si. Cu ah a hon pehmi cu hme pasarihnak a pehmi cu micheu nih thil ṭha kha an tuah lengmang i sunparnak le upatnak le zungzal nunnak kha an kawl. Cu hna cu Pathian nih zungzal nunnak kha a pek hna lai. Cu bantuk minung a simi Mirang biafang cun who persistently seek glory, honor and immortality tiah a ti. Sehchih ngai in thazaang chuah bu tein Pathian sunparnak a kawlmi hna le a thiangmi ai dawhmi thil a kawlmi hna le zungzal nunnak a kawlmi hna cu Bawipa nih cu an kawl ning te cun a pek ko hna lai tiah a ti. Cun khatlei kam ah hme pariat ah a hun pehmi cu Cun mi a cheu cu anmah zawn lawng kha an i ruat i a hmaanmi kha an duh lo i a hmaan lomi tu kha an zulh. Cu hna cu Pathian nih a thinhunnak le a thinlinhnak kha a toih hna lai tiah a ti. Biathlam a hme 22 sorry Biathlam a ngan 22 a hme 12 ak zawn te kha van rel ta ka duh. Pathian nih kanmah le kan tuah ning tein bia kan ceih ti lai nak a si. Biathlam a ngan pakul a hme pahlei hnihnak. Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai mi kip an rian ṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Mi kip an rian ṭuan ning cio ah ka rel duhmi cu an rian ṭuan ning cio in an tuahser ning tein ni hmanung bik ni ah hin Pathian nih bia kan ceih te lai. Zumtu laksawng kong cu kan hnu ah ka chim cang i AV lei zong nih YouTube ah kan chiahpiak lengmang caah thawngṭha kan chimmi khi ngaih khawh ṭhan lengmang a si. Keimah zong ka ngai ṭhan lengmang. A ruang cu kanmah kan chimmi lila kha kan philh tawn caah ka ngai ṭhan. Zumtu si i hi vawleicung ah a nun chungah zumh awk tlak tein a nung i a caan hman thiammi cu laksawng tampi pek a si te lai. Cu bantukin zum lotu zong hi vawleicung nun chungah a tuahmi ning te khan Pathian nih a rulh te lai caah hin Bawipa nih bia kan ceih te ding cu kanmah le kan tuah ning tein a hlei zong si lo, a zuk zong a zuk lai lo, a chap zong a chap lai lo, amah ning tein Bawipa nih bia kan ceih te lai. Pahnihnak, Pathian nih hin duhdanhnak um lo tein bia kan ceih te lai. Hi biafang te hi prosopon lepsia ti si i biafang pahnih fonhmi si. Prosopon timi cu hmai tinak a si. Greek biafang mu. Cun lepsia timi hi lambano timi lam irami si receive ti si si lo si le hmuh ti khi si. La a Greek biafang ning ahcun a hlei in Galati ngan pahnih paruk ah khan hi biafang hi hman i Galati ngan pahnih paruk ahcun Pathian nih lenglei thil zoh in bia a thlek lo timi zawn te kha si. Galati ngan pahnih hme paruk zawn kha mu. Pathian nih lenglei thil zoh in bia a thlek lo timi biafang kha hi biafang hi hman ṭhanmi si i khika zawn tu ahcun biafang panga na hman. Cucu hmai hmai kha Pathian nih minung a co lo tiah khin an biafang cun leh ding te khi si. A Greek biafang kal ding ah mu. Prosopon, Otheos, Anthropo, Ulambani tiah ti. Hmai kha Pathian nih minung a cohlang lo tiah a ti. Cu zeidah si ti si ahcun Pathian cu aho mithmai hmanh a zoh lomi pa si ti kha chim duhmi khi si ko. Pathian cu aho mithmai hmanh a zoh lo ti kha a chim duhmi si. Cucaah Pathian nih hin ahohmanh duhdanhnak ngei lo tein bia ceih lai. Vawlei cung ahcun aw duhdanhnak in bia kan ceih cu cung deuh ka chimmi kha si. A hlan lio zongah tuchan ah tlawm ngai cang. Biaceihtu pawl lila zong khi sualnak in khatmi si ve caah Lai miphun deuh maw anmah bantuk taksa vun a nei lomi ti bantuk maw cu voi tampi cu an zapi tein ka lo mu. Voi zeimawzat cu mithmai zong dawkaw bia an khiah tawn ko cu mu. Kan Khrihfabu zong kan theih lengmang ko hi aw. A dang khi cu a hlat tuk ai. Kanmah Khrihfabu man chim ko sih. Bia kan khiah tikah, meeting kan tuah tikah, thil kan kalpi ding te khi mithmai zong kan kalpi mi te tam ngai ko cu. Chim a hau lo, kan theih dih mi si. A kalpi ti zong nih kan theih. Kan kalpi tik zongah kan theih ko cu. Sihmanhsehlaw a donghnak biaceih ni ahcun Bawipa nih aho mithmai hmanh zoh te lai lo. Cucu cu tih zong a nung i khatlei kam ah i lawmh ding zong a si. Aa lawm ding cu a hlei in hika zawn vawlei cungah mi zapi zong nih theih lem lomi, chungkhat rualchan zong nei tuk lem lomi, aho nih van ṭanpi lem lomi pawl kha khi ni ahcun hi vawlei cung i a lar ngaimi chung le khar sarawh rualchan nih ṭanpi ngaimi pawl minung he khan nan i khat te lai, kan i khat te lai. Cucu cu i lawmh awk ngai si tiah ka ruah. Zei ruangah Bawipa hmai ah cun kan ngeihchiah kan chawva, kan hawi kan kom, kan dirhmun kha pakhat hmanh Pathian nih a zoh te lai lo caah a si. Cu ṭih zong a nung i khatlei kam ah a lawmh zong a lawmh ding a si. Cucu ruangah dah Paul nih a telh ti si ahcun tuan deuh ka bia kha van kir ṭhan ning law Jew miphun pawl hi caan ṭialmi pakhat ah intertestamental period ti an timi biakam hlun le biakam thar hlan ah kum 6 um ti kha kan chim lengmang mi si. Cu kum 6 chungah hin cauk tampi a chuak. Cu cauk tampi cu Bible caṭialtu pawl zong hin an rel lengmang mi si. A hlei in Paul hna cu carel tuk mi si. Cucaah Paul kong te hna tu Bible ca kan chim lai kan ti tikah kha bantuk Paul nih zei bantuk biafang dah a hman timi vialte zong khi va hlathlai ngai an hau. Cucaah Bible ca hi a menmen si lo tiah kan ti tikah khin zeidang khi si lo. Kha bantuk te zong kha va hlathlai huam ve hau. I Paul nih cu bantuk ca cu tampi rak rel. A rel i cu ahcun a hlei in Wisdom of Solomon ti an timi cauk, Solomon fimnak ti an timi cauk cu ahcun rak chuakmi um i a ngan pahlei nga a hme pahnihnak an rak timi cu Jew miphun a simi paohpaoh cu zeitluk i an sual zongah Pathian nih a dawt peng ko hna timi a rak um. Jew miphun na si paohpaoh ahcun sualnak na tuah zongah Pathian dawtnak na sinin lakpiak a si lo ti kha rak cawnpiaknak a um. Cun Pathian hi Pathian he biakamnak kan luh cang caah hin Pathian nih cu Pathian cu dantattu si i cu dantattu pa he cun kan cu biakamnak kan ngeih cang caah a karlak i kan sual zongah cu dantattu pa cu kan pa a si cang caah dantatnak chung in a kan kilven lai i a kan huhphenh lai i kannih cu dan a kan tat lai lo timi rak cawnpiaknak kha. Jentail mi tu cu annih cu atu a ngan a hme pahlei in a ngan pakhat a hme hlei in 32 kar ka chimmi kha nu le nu pa le pa duhnak sualnak vialte sualnak vialte Paul nih a chimmi vialte kha a tuahtu an si caah annih cu kan Pathian nih hin zungzal nunnak hell tla dingin a khaukhih cangmi hna an si. An duh zong duh lo zongah cuka cun an kal lai. Sihmanhsehlaw kannih cu kan sual zongah Pathian nih a kan dawt thotho ko timi cawnpiaknak um caah khan Paul nih Jew pawl Pathian nih cun aho mithmai hmanh a zoh lo. Abraham nan pa si ruangah nan mithmai an zoh hna lai lo i Gentile pawl bia a ceih ning hna bantuk tein an ceih te hna lai ti kha Paul nih ralrin a pek hna a si. You are no better. Na ṭha hlei nai sei lo. Pathian hmai ah Gentile pawl he nan i dannak pakhat hmanh a um lo ti kha Paul nih fiang tein an mithmai zoh lo ning zong a ti ve mi hna. Cucaah Pathian hi minung mit, minung hmai a cohlangtu si lo tiah tinak cu si. Pathian nih hin minung hmai a cohlang lo. Pathian hi minung a upatmi a si lo tiah Paul nih a cawnpiaknak hna kha si. Pathumnak, Pathian nih hin pumpak cio in bia kan ceih te lai. Pathian nih pumpak cio in bia kan ceih te lai. A hme ngan paruknak a hme paruknak ka rel cangmi te kha Pathian nih cun aho paoh kha God will judge each one. Aho paoh pumpak cio in bia kan ceih te lai. Cucu ṭih nunnak zong si i khatlei kam ah a ṭhatnak a si fawn. Zei ruang dah ṭih nun? Hi vawlei ah cun chimpiaktu kan nei, siseh mi ṭhatnak kan hrawm kho tawn. Chungkhar ah hlei in kan pale hna mi zapi nih theih hngalhmi si ahcun chungkhar pawl khi mi nih hon chim hon sawinak ding in le kha vialte negative thil vialte khan kan pa ruang ah maw kan nu ruang ah maw kan pi kan pu mithmai ruang ah maw kan luat tawn ai a kan awh tawn sihmanhsehlaw a hnu bik biaceih ni ahcun ahohmanh nih ai a kan awh kho ti lai lo kanmah le kan sining cio kha kanmah tein kan chim te lai i Jesuh Khrih hmaiah kan chuak dih te lai. Cucaah pumpak cio in bia a kan ceih te lai. Roma ngan pahlei li a hme pahra 12 zongah Paul nih a timi cu Roma ngan pahlei li a hme pahra a hme pahlei hnih zawn ah Paul nih a van peh ṭhanmi cu kan dihlak in Pathian hmai ah biaceih awkah kan chuak cio ko lai. Hme 12nak cucaah kan dihlak hin Pathian hmai ah kan kong kan i chim cio a herh lai. Pathian nih hin pumpak cio in bia kan ceih te lai. CEBC na si ruangah senior pastor nih senior pastor kha Pathian nih nangmah caah bia ceih te lai lo. Anih cu amah kong te a ceih ve te ko lai. Senior pastor a sinak zong kha a ceih chih ve te ko lai. Keimah zong, ka bawipa zong, Sia Thleng zong, Pathian nih pumpak cio kan sining kha kan tuah ning tein bia a kan ceih te lai. Palinak, Pathian nih hin thoroughly tiah ka ti i a kenne zong khi a khoih viar te lai i tling khitkhet tein bia ceih te lai. Vawlei biaceihtu nih cun ka chim ka si. Tehte hna an um huaha lo le bang ahcun zeitindah biaceih awk an i laklawh ngai tawn. Tutan zongah US ah lar ngaimi kan US ah kan hnintu George Floyd kongah jury pawl nih biakhiahnak an tuah. Sual ko tiah biakhiahnak an tuah. Tehte kan hmuhmi cu a si, video si. Kha video kha a lang ko nain kha pin leng ah kan hmuh lomi thil a tam tuk. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun tehte tling tein a ngeih lai caah hin a kilne tiang khi pakhat hmanh zuah loin lanhtak loin tling khitkhet tein bia ceih te lai. A hme hlei nganak 16nak ah zeitindah a chim ti si ahcun a hme hlei nganak 16nak ah Pathian nih oh, sorry, nawlbia nih tuah u a timi cu an lung chungah aa ṭial ko ti kha an ziaza in an langhter. Cun anmah lungthin lila nih a zeimaw caan ah sual a phawt hna i zeimaw caan ah thiam a coh hna caah an lung chungah aa ṭial ko ti cu an chiaṭha thleidannak nih khan a langhter ko. Cucaah Pathian nih Jesuh Khrih thawngin minung lungthli ruahnak kha bia a ceih te lai. Biaceih, vawlei biaceihtu nih bia an khiah tikah, bia an ceih tikah, pakhat kha sual an phawt tikah biapi ngai an chiahmi cu motive a si. Zei lungput in dah mah hi thil a tuah ti kha tampi ai tel. Tutan zongah FedEx ah kahnak um. Zei ruangah dah, zei lungput in dah a kah? Cun tuan ka van chimmi minak pa, palik pa nih a ke netmi zong kha minak a si ruangah mah nenh hramhram. Zei ruangah dah a tuah timi a motive kha minung nih theih khawh a si lo. A theitu cu amah le a tuahtu pa amah le Pathian lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw a ṭhatnak cu Pathian nih rak theih ve ai mak kha. Vawlei ah cun biaceih zung ah hlen khawh an si. A lungput kha hlen khawh a si. Sihmanhsehlaw Pathian hmai ah cun minung lungthli vialte zong kha Jesuh Khrih hmang bia ceih te lai tiah a ti. Cucu ṭihnunnak zong si i a ṭhatnak zong a si. Zeiruangah voi tampi cu thinlung ṭha ngai tein bia kan chimmi zong dakaw a ngaihpiak a kan palh tawn cu aw. Silo thinlung ṭha tein ka chim ko ti zong an zum kho ti lo ai. Na balte mah kha Pathian cu an theihpiak te lai. Cung khat lei kam ah thinlung zirtiang ngai na chim i an in thei hoi lo. Mi tluk duhnak in maw neknak maw bia na chim an in thei lo. Zeiruangah na thinlung put an hmu kho fom lo. Na bia lawng an theih. Kha pawl caah khan ṭihnung fawn te lai. Zeiruangah Pathian nih cun na thinlung put rak hmuh diam ai. Ca Pathian nih hin kan lungthlitum tiang zong khi bia ceih te lai. Khi crop ta timi fang te kha hman i hi hi a hmannak thil dangdang amah Greek in ka zoh ṭhan tikah thil dangdang a hmannak hi phun thum hrawng te van chim ta ka duh. Pakhatnak cu Luka thawngṭha a ngan 12 a hme pakhat in pathumnak zawn ah khan khi biafang kha hman ṭhan i cu zawn ah cun Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha Farasi mi hna cawnpiaknak he ralring u tiah a tinak zawn te kha si. Farasi mi hna an cawnpiaknak, Farasi mi hna thilnu i ralring u tiah a tinak hna zawn kha si. Cu a pehmi cu zeidah a si ti si ahcun khuhmi thil paoh hi hun an si dih lai i biathli paohpaoh hi hngalh an si dih lai tiah timi biathli timi kha ka zawn ah a hman ṭhanmi a si. Cucaah mui lakah nan chimmi cu chun ceu ah theih an si lai. Cun innka nan i khar khumhnak khaan chungah a thli tein nan chimmi cu inn cung in aupi an si lai tiah a ti. Le Jesuh Khrih nih ka zawn context ah zeidah a chim duh ti si ahcun chungthu lengnal a simi hypocrite tiah kan timi chungthu lengnal a simi Farasi pawl kha i ralring u tiah timi hna a si. Cucaah chungthu lengnal dirhmun i a dirmi kan um sual si si ahcun Bawipa hmai ah kan mual a pho ti lai. Nizan ah hi Pastor Van, Sia Van Tha nih thawngṭha kan chimmi ka uar ngai cu. Hi dah si. Cross hmai ah cun caan kan hmanmi hi minung skill langhnak ca si lo ti. Minung thiamnak langhnak ca si lo tiah ti. Voi tampi cu hlasa paoh ti lo mu. Hlasa pawl zong kan rak kai hla kan sak i kan ṭum le cang kan kan khiar cem. Ka sam ka zoh chia tuk maw? Ka aw hna lai tuk maw? Vailamtah hma hi nangmah dawhnak langhnak ding ca si lo. Na aw lai lai lo langhnak ding ca si lo. Khrih kong na phuannak si. Hika in cung kan ṭhut kan kai tikah na thil puan na hruk ei kha a hmaan e mipi upatnak caah a ṭha te hruk ei ve ko sihmanhsehlaw mah kha pakhatnak na chiah si si ahcun cu thil thuam langh duhnak men na rak si si ahcun Pathian hmai na mualpho te sual lai. Jesuh Khrih nih ralrin pek hna cu kha chung thu leng nal i a nungmi Farasi pawl market le chawlehnak le mi tamnak ahcun ban thlir i thlacam pawl inn vial ah cam ṭung lomi pawl kha i ralring hna u. Mipi hmuhnak hman ahcun an ngaihchiah chawva kha khrungkhreng tiah thang taktak in a thla natein mipi nih an hmuh ti lonak cun pek a siang fawn ṭung lomi pawl. Thiang Thlarau nih cu bantuk an um si cun kan thinlung ah rian ṭuan hram ko seh. Kan hnu pakhat pa nih a rak ka chimhmi cu nan chim awk kan Khrihfa pakhat upa pakhat cu ti kan an inn ah leng kan kal i ti langtang kan hmuh i kuak a rak zuk lo a ṭhu ko ti sihmanhsehlaw an inn hmai kan van phak bak kan hmuh le ti kan van luh cun leklak tiah Bible ta rak i pom te nak ṭhu cang ti chung thu leng nal Kha bantuk kan si si ahcun Pathian nih khi ni ah kan mual a photer sual lai. Pahnihnak ah Korin cakuat a ngan pakhat Korin cakuat pakhatnak a ngan pali hme panganak cawn hi biafang he hman ṭhan. Mah cu zawn cu zeidah a si ti si ahcun Paul nih Korin Khrihfabu pawl nih kei cu Apollo zultu ka si, kei cu Paul zultu ka si, kei cu Peter zultu ka si tiah an elnak zawn ah khan hi biafang he hman ṭhan i a timi cu Apollo cu zeidah a si, Paul cu zeidah a si, Peter cu zeidah a si. Khrihfabu i a hrampi chiatu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Ahohmanh hi na kan tanh hlei awk si lo. A taktak ngaingai lo tiah cun hi cawnpiaktu kanmah pawl lila zong hi zei bantuk lungput in dah kan ṭuan ti Pathian nih a hngalh ko tinak ah hi biafang hi hmanmi a si. Paul nih nan sin ka rat tikah hin Apollo lan ding ah ka ra lo, Peter lan ding zong ah ka ra lo. Pathian thawngṭha chim ding ah ka ra. Cu ka lungput cu Bawipa nih a hngalh ko. Cu bantukin Apollo zong ralring seh, Peter zong ralring seh, midang cawnpiak zong ralring hna seh. Nan sin an rat tikah Pathian biatak chim duhnak lungput he man rat asiloah nan lunglak sawh men dingah dah an rat ti kha cawnpiaktu pawl zong ah hmanmi a si. Cucaah kanmah pastor le zong kan si ah, evangelist kan si ah, hruaitu pawl kan si ah Pathian rian kan ṭuan ning zong hi kan lungput a hmaan le hmaan lo vawlei ahcun kan thuh khawh lai na tein Bawipa sin ahcun kan mual a pho te lai. Mi tampi kan mual a pho te lai. Nuva ṭhennak kong a cawnpiaktu kha nupi ṭhentu kan si. Mi cungah nupi duh hlah, va duh hlah tiah cawnpiaktu lila kha mi nupi cungah a sualmi kan si. Peknak kong au len i mah zong a khiar ngaimi kan si. Cu bantuk pawl kan si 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 ahcun Bawipa hmaiah kan mual a pho te lai. Pathumnak le donghnak bik ah cu biafang a hmannak zawn ah Peter cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pali ah khin a hman i cu cun zeidah a hman ti si ahcun nu le hna nan i dawhnak hi lenglei nan ṭamhnak ah si hlah seh, sihmanhsehlaw nan chunglei seh timi ah khan hi biafang hi hman ṭhan ai. Cun nupi le hna, nu le hna, nungak pawl, Pathian hmai ah nu thianghlim, nu dawh si na duh ahcun nai ṭamhnak a si awk a si lo. Na thinlung put kha a si awk si. Cu ahcun a hlei in van pehmi cu Sarah nih a bawipa Abraham kha a upat a ṭihzah i ka bawipa tiah a auh bantukin cu bantuk cu si u tiah a kan cawnpiak. Kan nu le tampi kha nan ralrin ve hau lai. Mi nih hmu hna seh ti nan duhmi khi nan chunglei nan ziaza si loin nan lenglei ṭamhnak, nan samphiar le nan thil hruk ei lawng si si ahcun Pathian hmaiah nan mual a pho te lai. Mi nih hmu hna seh ti nan duh dingmi cu nan chunglei i ai thupmi nan pasal le nan ṭihzahnak, nawlngaimi nan sinak, Pathian a ṭihzahmi nu nan sinak tu kha siseh. Cu, cu tikah Pathian hmaiah nan mualpho lai lo. Cu, cu, cu biafang pathum cu a dang zong a hmannak um natein cu lawng cu chim ka duhmi si. Jesuh Khrih nih Matthai 12 chungah Matthai 12 36 37 ah a timi cu ni hmanung bik ni biaceih ni ahcun mi vialte nih i ruat huaha lo i an chimmi bia vialte zong kha biaceih an si te lai tiah a ti. Aw zeiruang dah mah cu bia cu ka chim tiah a timi zong khan biaceihnak a si te lai. Cucaah nan biachim i ralring u tiah a ti. Voi tampi kanmah lila zong nih kan biachimmi kan philh kan philh lengmang tawn a phung si. Sihmanhsehlaw kan i ralrin dingmi cu bia kan chim lai ah ruat setmat te kan chim lo si ahcun kha kan bia lila kha Pathian sinah audio record in a lut dih cang, transcript in a lut dih cang. transcribe an tuah dih cang, an ṭial dih cang, audio an lut dih cang i cu kan bia lila cu kanmah biaceihnak ah hman a si te lai. Judas tiah kan timi biathlam kam te ummi khi a ngan pakhat lawng simi te zong timi cu Jesuh Khrih nih minung hna Pathian zeirel lo i an ummi vialte kha le Pathian kha zeirel lo i an thangchiatnak an volhpamhnak vialte zong kha bia ceih te hna lai tiah a ti. Tu nan theih ko cu movie kan zohmi ah ca kan ṭialmi ah Hollywood kan uar ngai pawl minung pawl nih Jesuh Khrih Jesuh min biafang an hmannak pawl vialte khi a sawh ma ruat lai u an biaceihnak Bawipa nih hman dih te lai khi. Jesus a karlak ah an ti Christ an timi vialte khi a sawh ma kal tin ruat lai u Pathian bia ning tein biaceih an huah dih te lai. Cun tlangval pawl nan mah zong biaṭhalo chim nan uar ngai cu biaṭhalo chim khawh khi pa ngai nan ruah cu aw i ralring u kha biaṭhalo chim khawh kha ṭhawn ah ruat lai u ci ti ruangah kha na bia lila nih nangmah bia an ceih ti lai. Ca zumtu simi cu kan biachimmi zong kha ruat setmat tein kan chim a hau. Cucu Pathian nih a kilne zong a coih dih te lai bia ceih lai ka timi cu si. Kan thinlung ruahnak kan i theih lo i kan chim sualmi zong si ah kan chimmi zong si ah Bawipa nih bia kan ceih dih te lai. Cucu nihin ni Bawipa a dinfelnak nih Bawipa a dinnak nih a ra laimi biaceihnak a din lainak zong a langhtermi cu si. Cu Bawipa a dinnak ti a hon lakmi a hlei in hon lakmi cu Gentile pawl sualnak kong a chim lio i a ngan pakhat a hme hlei 32 kar i a chimmi a hlei in a hme 27 nak i a chimmi te kha Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lung chung i chiah an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk si lomi thil khan tuah tiah a ti i nu nih a si lomi an tuah, pa nih a si lomi an tuah tiah a ti i cu a hun pehmi cu a si ti cun cu bantukin an tuah caah an cung i a tlung dingmi dantatnak kha anmah tein in tlunter e tiah timi kha Pathian dantatnak cu si i cuti i thil ṭhalo an tuahmi ruangah Pathian dantatnak atu i an hmuh bantuk te hin a ra laimi Pathian biaceihnak zongah cu Pathian dantatnak cu tling tein an hmu te lai ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pahnihnak le pathumnak cu rang ko lai. Pahnihnak cu ca zong tam nawn ka ṭial ngai i vei ah nan hmu kho hnga dek maw ka ṭialmi vialte si. Biaceihtu ah Pathian nih a chiahmi hi Pa Pathian si te lai lo, ahodah a si te lai ti si ahcun Fapa Jesuh Khrih si te lai. Fapa Jesuh Khrih nih bia kan ceih te lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih nih bia kan ceih te lai. Zeiruangah amah Jesuh Khrih lila nih a timi cu Pa nih ahohmanh bia ceih hna lo ti. Sihmanhsehlaw biaceihnak vialte cu Fapa simi keimah hi pek ka si ee tiah a ti. 15 binak zawn zongah khan atu kan rak relmi te ah khan minung lungthi ruahnak kha bia a ceih ni ah cun hi bantuk hin sorry a cungah cucaah Pathian nih Jesuh Khrih thawngin tiah timi zawn te kha si. Jesuh Khrih thawngin bia Jesuh Khrih hmangin bia a kan ceih te lai. Jesuh Khrih hi Pathian nih biaceihtu ah a thimmi pa si. Salm ka ṭialmi te kha van zoh ta usih. Salm pakhatnak pahnihnak kan rel lengmang mi khi mi thluachuak pa timi khi ho kong dah a chim ti si si ahcun Jesuh Khrih kong a chimmi si. Cu mi thluachuak pa cu mi ṭhalo hna khuakhannak ai tel lo i a ding lo hna sinah a ṭhu lomi pa kha si. Cucu Jesuh Khrih kong kha si a chim ciami si. Cu Salm pakhatnak i a chimmi mi thluachuak pa cu Salm pahnihnak ah zanzan zongah James Bawi Lian nih kan naupa nih mino pumhnak a kan relpimi si. Ai kaih ngai ka van rel ve hmanh lai. Salm pahnihnak ah cun Pathian nih siangpahrang ah chiti a thuhmi pa Messiah Jesuh Khrih kong kha Salm pahnihnak ah nan rel khawh lai. Va rel te u, ka rel ahcun a sau lai sual caah. Nabal tein Salm pahnihnak ah cu zeidah a si ti si si ahcun zeidah a si ti si ahcun keimah nih cun Zion tlang ah ka siangpahrang cu ka thim cang, ka tlang thiang ah ka thim cang. Nang cu ka fa na si, nihin ah kan hrin cang. A hme hleihnak a donghnak cem ah timi cu hi Pathian Fapa hi hnam u nan culo ahcun nan cungah a thin a hung sual lai i a thinhunnak le thinlinhnak nih an hrawh sual hna lai tiah a ti. Mah cu Jesuh Khrih kong a chimmi si. Kiss the Son lest he be angry. Pathian Fapa kha hnam u culo cun nan cungah a thin hung sual lai. Cu Pathian Fapa Jesuh Khrih cungah cun biaceihnak vialte hi Pa Pathian nih tling tein a pek dihmi si. Cucaah bia kan ceih ti dingmi midang an si lo. Jesuh Khrih si te lai. Jesuh Khrih si te lai. Cu Jesuh Khrih lila zong nih timi cu Pathian duhning a tuahtu pa a si i a cung i Salm pakhat kan relmi Pathian biatak cungah khan ai lawm i cu nawlbia cu chun a ruat tim pa kha midang nak nakin Jesuh Khrih si i Jesuh Khrih nih vawlei rat cungah timi cu kei vawlei ka rat cu kei ka rawl thaw bikmi cu a ka thlahtu pa duhnak tuah hi si i a rian lim hi si e tiah ti. Cu a han peh ṭhanmi cu ka pa nih cun ka pa nih cun ka sinah keimah a thlahtu pa cu ka sinah a um peng. Zeitik hmanh a ka kaltak bal lo. Anih cu zei ruangah dah cuti a ka kaltak bal lo ti si si ahcun always do the things that are pleasing to him. Amah a lawmhtertu thil kha ka tuah peng caah a si ee tiah a ti. Cucaah Jesuh Khrih cu pa duhnak a tuahmi pa a si i pa duhnak kha a rawl thaw bik ah a chiatu pa a si i pa ai lawmhnak vialte a tuahpiaktu pa a si caah Pathian nih van le vawlei mithi minung kan zapi tein biaceihtu dingah Pathian nih a khaukhihmi pa a si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Cucaah Jesuh Khrih kong hngalh hi a biapi tuknak cu si. Zeiruang dah Bible ca Jesuh Khrih kong lawngte kan, kan, kan hmu. Pa Pathian kong le Thiang Thlarau kong zeiruang dah tlawm deuh lawng kan hmu. Aw, a fiangmi cu Jesuh Khrih kong na hngalh deuh ahcun Pa thinlung zong na hngalh deuh lai i Thiang Thlarau sin zong na hngalh deuh lai. 3 in 1 a si. An pathum in a dangdang ti va hngalh hau lo. Jesuh Khrih fiang te na hngalh deuhdeuh si si ahcun Pa kong na hngalh deuhdeuh lai. Thiang Thlarau rianṭuannak na hngalh deuh lai. Jesuh Khrih kong hngal hleng ṭung lo i Thiang Thlarau rianṭuannak aa ritmi pawl khi khuachia hlennak si. Jesuh Khrih hngalh loin Thiang Thlarau kong ai hngal kho lo. Thiang Thlarau nih an hngalhter cu Jesuh Khrih kong a si. Cucu Pathian bia a fiang tein hmuh khawh a si. Pathian bia lo ning i Thiang Thlarau kalpi cu Satan sin rami a si. Zeitik hmanh ah Pathian le a bia ṭhen awk ṭhat lo bantukin cu Pathian kan timi member pathum chung i pakhat a simi Thiang Thlarau le a bia zong zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha bal lo. Hi a bia leng zong hin a kalpi lai lo i hi a bia nak tlawm zong in a kalpi lai lo. Cucaah cu Jesuh Khrih cu Pathian nih van le vawlei uktu dingah a sermi a si. Paul nih Areopagus ah bia a chim tikah zeitindah a ti hna? Mi vialte hna Pathian nih ni nikhat cu a fix cang i a thim cang i cu ahcun biaceihnak a tuah te lai. Cu biaceihnak tuahtu dingmi cu mi pakhat a thim cang i cu mi pakhat a thimmi pa cu Jesuh Khrih kha si i cu a thimmi a sinak langhternak ding caah cu pa cu thihnak in thawhter a si. Jesuh Khrih Messiah a sinak nizan zongah Siavan Ṭha nih a kan chimhmi te a van fiang ngaimi cu Jesuh timi cu khamhtu tinak si ko a min hi Joshua timi in rami si. Khamhtu Khrih timi cu thimmi tinak si ko anointed one timi si ko. Khamhtu thimmi pa Jesuh Khrih nih kan bia kan ceih te lai. Cucu Pathian nih a timhcia cangmi si. Amah cu bia a kan ceihtu si te lai. Pa nih a kan ceih lai lo. Jesuh Khrih nih a kan ceih te lai ti kha pahnihnak a chim ka duhmi si. Pathumnak a donghnak bik ah. Cucaah Paul nih a ngan palinak zawn te a chimmi kha van kir ṭhan ta ning law a hme palinak zawn te a chimmi kha van kir ṭhan ta ning. A zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak zong zeirel loin um hlah. Pathian nih na cung i zaangfahnak a ngeih cu i ngaichih seh ti an duh caah a si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Zei ruangah dah nihin ni na nun ning te na nun peng ko nihin ni tiang zei ruangah dah na him peng ti si si ahcun Pathian a um lo ruangah a si lo. Pathian nih na cungah a thinfualnak le a zaangfahnak le a lungsaunak an chiah rih caah a si. Khati an chiah ruangah maw na sual ning ka sual ning peng khan ka kal kho lai tiah ruat sual lai ci. Caan ṭha a lak sual lai ci. Nu le pa nih tam deuh kan theih lai. Kan fale cungah kan lung a sau ngai. Kan fale cung kan lung a sau ngai. Kan lung a saumi khi caan ṭha lak in sual chinchinnak le tihram chinchinnak ah hmang hna seh law zeidah lawh hnga? Na thinhunnak tu a kaiter chin lengmang ko lai. Cu bantuk ti si. Cucaah cu Pathian lungsau thinfualnak ruangah hin caan ṭha i lak in na sual lengmang si si ahcun Pathian thinhunnak kha na nganter chin lengmang tu si tiah Paul nih ralrin a kan pek. Tuni rami hna a thli tein thil na tuahmi um ko kha naa chir rih lomi a thli tein na zohmi na zoh lo dingmi na zohmi a thli tein ngakchia nu ngakchia pa sin na tuahmi kan in thei lo sihmanhsehlaw Pathian nih an theih ko. Na nupi cungah na tuahmi, na pasal cungah na tuahmi, a thli te na tuahmi vialte na tuah khawh lengmang rih caah khan Hi ka tuahmi hi thil hi a ṭha ko rua, Bawipa nih a ka theihpi ko rua timi ruat sual lai ci. Na cungah Bawipa lungsau rih caah si kha. Tuni ralrin pek kan duh. Khati na tuah lengmang a si si ahcun ni nikhat ah Jesuh Khrih rak kir ṭhan maw asiloah na nunnak lak na si te tikah Pathian thinhunnak a khon i ai khongmi kha na cungah langhter si sual lai. Ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tuk. Pathian lungsau thinfualnak hi caan ṭha la sual hlah usih. La sual hlah u. Nihin hi sual i ngaichih caan si, nai ngaichih lo si si ahcun nihin hi nai chir caan a si. Zei ruangah? Zeitikah na nunnak dih lai kan theih lo, zeitikah Jesuh Khrist lai kan thei lo. Cucaah thil pahnih lawnglawng um. Pathian lungsau thinfualnak he sual ngaihchihnak lei ma an hruai lai, asiloah Pathian thinhunnak mei thingtom na tih chinchinnak dah si lai. Cu pahnih lawnglawng si. Cu pahnih lawnglawng si. Luka thawngṭha 33 chungah Galilee ah Pilat nih raithawinak kalmi minung a thahmi hna kong le Salom ah minung 18 inn nih a nenhmi hna kong kha Jesuh Khrih an rak chimh tikah Jesuh Khrih nih a timi hna cu nannih zong anmah bantuk nan thih lo caah kan ṭha rua timi ruat sual lai u i ngaichih u, nan i ngaihchih lo ahcun Pathian thinhunnak nan cungah a tlung sual lai, anmah bantukin nan rawk sual lai tiah ralrinnak a pek bantuk khan tuni zong Pathian nih ralrinnak a kan pekmi cu nai chir rih lomi sualnak um rih si si ahcun Bawipa lungsaunak na cungah a um rih caah a si. Cucaah nai chir a hau, nai chir a hau. Nai chir lo ahcun Pathian thinhunnak a tlok i tlokmi kha thing thu na tih chin lengmang tu si. Na cungah a lungsaunak a sau deuhdeuh, nai chir lo deuhdeuh ahcun kha mei kha a tam deuhdeuh tinak a si. Ni hmanung bik ni biaceihnak ni ah Bawipa thinhunnak toih na si sual lai. Donghnak Biathlam 20 11 ka rel lai cun kan donghter lai. Biathlam 20 11 in 15 ah. Cun bawi ṭhutdan rangpi le a cung i a ṭhumi kha ka hmuh hna. Ṭhutdan rang biaceihnak kan timi minung bik biaceihnak si. Cu bawi ṭhutdan rang i a ṭhumi cu ahodah a si? Jesuh Khrih a si. Cun miṭha mi kha a ngan he a hme he, sorry, cun mithi mi kha a ngan he a hme he bawi ṭhutdan hmai i an ṭhut kha ka hmuh. Cauk kha an kau hna. Cun cauk a dang pakhat nunnak cauk zong kha an kau ve. A mak ngaimi cu ṭhatlonak a tuahtu hna biaceihnak ah cun cauk timi biafang hmanmi hi cauk tampi plural nan hman. Cauk hna kha an kau hna ee tiah a ti. Sihmanhsehlaw khatlei kam i a nungmi caah cun cauk pakhat lawnglawng kau si. Cu nunnak cauk ti si. Cu nunnak cauk chung i hmuh lomi paohpaoh caah cun cauk dang tampi an um. Cu cauk cu an kau hna. Mithi cu an rak tuahmi cauk chung i aa ṭial ning khan an bia an ceih hna. Cun rili nih a chung i a thimi kha a hun chuah hna. Thihnak le mithi khua zong nih khan an hrenmi mithi kha an hun chuah ve hna. An dihlak in an tuah ning cio khan an bia an ceih hna. Cun thihnak le mithi khua cu meitili chungah khan an paih hna. Nunnak cauk chung i an min aa ṭial liomi paoh cu mei tili chungah cun an paih hna. Nulepa hna, Jew miphun pawl bantukin Pathian he biakamnak an ngeih ruangah Pathian biaceihnak chung kan lut lai tiah an ruah bantuk hin CEBC Khrihfabu chungah na rak luh caah le na min in Khrihfa na si caah le na nu le na pa Khrihfa an si caah le Khrihfa nih an tuahmi pawl thawhlawm thawh hei ti bantuk le Bawipa zanriah hman hei ti bantuk le tipil in hei ti bantuk le zarhpini pumh ve na tuah ruangah maw Pathian biaceihnak in ka luat lai tiah i ruat sual hlah sih. Na sual nai chir lo i Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa si tiah na cohlan lo i na tuah bon peng na tuah, na chim bon peng na chim rih ko, na nunnak ah thlennak zeihmanh a um lo si si ahcun Pathian thinhunnak a fak bikmi a donghnak biaceihnak ah nang zong telhchin si ve sual lai. Cu chungin nan luat kan luat khawh nakhnga ding caah nihin chun i Pathian nih a bia in ralrinnak a kan pekmi si. Kan zapi caah Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh.